nie przestać. Spacer to jak spacer po ogniu, ale zawsze czas na walkę w kategorii Open. Denis Górniak, reprezentant Śląskiej Akademii Sportów Walki kontra Mateusz Kowalski, przepraszam. Podobny wiek, podobny wzrost, cięższy o ponad 10 kg Denis Górniak. Jest to dość ciekawe, bo swoje pierwsze zawodowe walki Denis toczył w kategorii 84 kg. Troszkę tych kilogramów przybyło, ale przekłada się to również na moc uderzenia, więc nie spodziewam się tutaj, żeby ta walka wyszła poza pierwszą rundę. No, naprzeciwko niego stanie Mateusz Kowalski, czyli zawodnik, który do tej pory walczył na ringach teraz tak naprawdę Gromdy 7, Gromdy 9. Tam toczył swoje pojedynki na gołe pięści. Więc zobaczymy, jak tutaj odnajdzie się w klatce Silesian MMA, w formule MMA, bo na pewno doświadczenie jest przerażająco większe po stronie Denisa. Zanim rozpoczął karierę zawodową, ogromne doświadczenie jeszcze na tych amatorskich ringach, bo tam bodajże chyba z 50 walk amatorskich, jak dobrze pamiętam. Tak, wygrywał wszystko, co mógł. I witamy w klatce Federacji Silesian MMA bytomskiego Princetona. To, że jest u siebie, to też na pewno da mu tylko werwy, da mu tylko paliwa do tego, żeby jak najlepiej się pokazać. Prawie 6 lat przerwy od startu w formule MMA, bo przeplatał jeszcze całkiem niedawno. Zacny skład narożnika Denisa Górniaka, jego trenerzy Oliwier Bula, jego brat, również Grzegorz Skibniewski, trener Fight Club Bytom, i jego prywatny przyjaciel, właściciel Federacji MMA Michał Boxdel Baron. Na pewno gdzieś tam z tyłu głowy Denis ma występy dla tej ogromnej organizacji freak fightów, ale teraz musi skupić się na ciężkim rywalu, który na pewno nie będzie mu odstępować na krok. Spokojny początek, ale myślę, że jak już ruszą, to się nie zatrzymają. Tak, mocny low kick ze strony Denisa. Jak na swoją wagę Denis bardzo ruchliwy. Tak, jest bardzo ruchliwy i bardzo szybki. Widzieliśmy ładny przegląd, ładne odchylenie ze strony Denisa, dużo takich fejków, ależ mocny low kick. No proszę Państwa, no 2 low kicki załatwiły robotę. Denis Górniak kopnął w nogę lewą, a zepsuła się prawe kolano. Ale moc. Widzimy, pompeczki robi teraz Denis na środku oktagonu. Jak wracać do MMA, to tylko w takiej odsłonie. Pokazał, że pomimo tych walk w formule bokserskiej nie zapomniał, jak się kopie. Niesamowity powrót Denisa Górniaka. Bardzo przytomne zachowanie sędziego Piotrka Jarosza. Jego czujne oko wychwyciło, że coś tam jest nie tak, i przerwanie walki. Nie można powiedzieć, że przez kontuzję, bo kontuzja jest wynikiem tego kopnięcia. Po prostu można to zaliczyć, wydaje mi się, jako techniczny knockout. Niesamowitą robotę zrobiły te mocne low kicki. Niósł się tutaj na całą halę nieprzyjemny dźwięk. Widzimy w narożniku radość trenerów. I jak 135-kilogramowy chłop kopnie, to nie ma co zbierać. Oby nic bardzo poważnego nie stało się z nogą Mateusza Kowalskiego, by było to tylko jakieś zwichnięcie czy skręcenie stawu skokowego. No, niespodziewane zakończenie. Myślałem, że więcej rękoma pracował będzie Denis Górniak. Tymczasem
mocne low kicki, ale za sobą ma również starty w K1. Walczył na pamiętnej gali DSF Kickboxing Challenge z Michałem Kitą. Tam po bardzo równej walce niestety przegrał, ale no kickboxing nie jest mu obcy. Słyszymy głośny doping ze strony lokalnych kibiców. Czekamy, aż ratownicy medyczni zbiorą na nosze Mateusza Kowalskiego. To są obrazki, których nie chcemy oglądać. Chciałoby się, żeby pomimo przegranych każdy wychodził w miarę możliwości cało, niestety nie tym razem. Wyrazy szacunku, ładne sportowe zachowanie ze strony Denisa. Ta noga w szynie nie zwiastuje niczego dobrego dla Mateusza Kowalskiego, a już teraz czas na werdykt. Na środku oktagonu zwycięski Denis Górniak i sędzia Piotr Jarosz. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie Denis Flintstone!